Hangus dah. Aduh. Kamu dan aku, kita sahabat, mengejar cita-cita dengan semangat, belajar dan berdoa. Bagus, Putri. Lu udah latihan kekuatan kaki sama gua. Eh, kenapa muka lu murung begitu? Mbak Putri kagak redo kalau Putri jadi pemain bola. Lu tenang aja, Put. Allah nggak akan ngasih cobaan di luar batas kemampuan lu. Lu harus yakin. Sekarang, lu latihan teknik bola sama Madun. Siap, Bang. Semangat! Pasti dong, Bang. Bagus. Saat mentari terbit dan terang, ku sambut pagiku tersenyum riang, bersama teman berpetualang. Selalu aku, kamu, habiskan waktu di saat kamu. Wah, keren Bang Madun. Ajarin Putri dong, Bang. Kalau kamu mau jadi pemain bola, kamu sebenarnya bisa. Karena Bang Madun lihat kamu punya bakat dari kecil. Apa yang paling sulit, ketika kamu udah pengen jadi pemain bola, orang tua kamu ngelarang. Itu yang pernah Bang Madun rasain. Terus gimana dong, Bang? Yang paling penting, jangan pernah kamu sekalipun ngelawan orang tua kamu. Kamu harus tetap berbakti sama mereka. Soalnya kamu bakal nemuin jalan. Iya, Bang. Makasih ya nasihatnya. Tapi mohon maaf, Bang. Putri harus pamit. Soalnya Putri mau bantuin Mak jualan. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Selagi bumi masih berputar, langit masih ditegakkan, dan lautan masih dihamparkan, manusia itu butuh kerja untuk mengenyangkan perutnya. Dan bola tidak akan mengenyangkan perut kalian. Pak, Madun bakal selalu ingat pesan Bapak. Madun bakal tetap ngajar ngaji. Harum banget nih masakan. Pas lapar, bini masak. Tapi kok sono? Hah? Si Wendy yang masak. Anak laki-laki masak. Dari baunya sih so delicious. Wendy. Halo, Papi. Halo, halo, halo. Bikin malu. Matiin kompornya, matiin. Papi, Papi kenapa, Papi? Ayo, besok bikin malu aja lu. Ya. Aduh, Papi. Usap. Aduh, Papi, kan dalam resep masakan Wendy gak ada cara push up. Bener-bener push up laki-laki kagak tahu laki-laki apaan lu, Wendy, bikin malu gue. Ayo, bikin. Wendy, lama-lama kayak jangwe lu. Nih, lihat. Tapi contohin. Ya, Wendy nggak tahu lah, Papi. Makanya Papi ajarin dulu dong. Liatin. Iya, Papi. Lu hitung. 1, 2, 3, 4, 98, 99, 100. Yeay! Udah, Papi. Aduh, kenapa gue yang push up? Wendy, kenapa Papi yang push up? Loh, tadi kan Papi sendiri yang mau. Push up gak lo? Nggak mau. Push up! Kenapa? Mami. Cinta pertamaku dan terakhirku forever. Forever, forever. Kenapa disuruh push up? Masa anak kita laki-laki main masak-masakan di luar? Masa anaknya main masak-masakan? Harusnya punya anak tuh disyukurin, disayang. Iya, Mi. Malah suruh push up. Ini besok anak kita tuh mau jadi chef terkenal. Emang kenapa? Iya. Silakan, silakan, silakan. Mami, mami, tadi papi tuh ya juga marah-marahin Wendy. Masa tadi ngomong kayak gini nih? Hei, push up dah! Enggak, Mi, enggak begitu, Mi. Mi, enggak begitu. Tuh, kencengan. Push up. Nih gini caranya push up biar tahu. Iya, mami. Nih. Mana coba? Tuh, itu push up. Berapa, Mi? 50 lah. Insya Allah. Tuh. Aduh, ini anak perawan atu. Kagak mau banget bantuin maknya. Dia kagak tahu maknya dagang capek-capek. Ngarepin dibantuin gitu. Aduh, capek juga gua. Ya Allah, masakan gua angus dah. Aduh. Kamu dan aku, kita sahabat, mengejar cita-cita dengan semangat, belajar dan berdoa, juga taat pada orang tua. Lo kalau mau main bola, jangan di sini ya, di lapangan. Iya. Habis dari mana lo? Hah? Kelayapan lagi. Sakit hidung ayah sampai blesek nih. Bodoh amat. Lo pasti main bola lagi, iya kan? Gini ya, Mak. Udah, shh. Jangan kebanyakan alasan. Anak perempuan main bola mulu kayak anak lanang lu. Udah sini ikut, Mak. Gak Udah mau, ikut. Mak. Ikut. Mak, Ikut. gak mau. Mak, gak mau, Mak. Ih, sini. Gak mau. Daripada lu main bola, mendingan lu nih bantuin Mak iris bawang tuh. Tapi Putri kagak bisa, Mak. Udah bisa lah, pelan-pelan. Kecil-kecil aja, Put, kecil-kecil. Awas tangan lo. Aduh. Aduh. Gila, Put, entar kalau kebiasaan juga nggak pedas. Ayo lagi. Pelan-pelan, awas jari lo. Iya, Bang. Astagfirullahalazim. Lu apain sih Putri? Apaan-apaan tuh lu lihat tuh, Lanjut, air lanjut. matanya sampai begitu. Sini. Apaan sih? Apa-apaan sih? Kebiasaan nih. Kalau marahin anak itu, jangan di depan anaknya. Ntar dia ngelunjak. Naro, justru abang yang nanya sama lu. Kenapa lu marahin Putri sampai dia nangis begitu? Kasian tahu. Apaan sih, Bang? Lu nggak lihat tuh, air matanya sampai netes. Hah? Itu dia nangis karena memang motong bawang. Oh, dia motong bawang. Makanya apa-apa dilihat dulu, jangan apa-apa ngomel. Iya, tapi lu kenapa sih marah-marah mulu? Bang, saya tuh pengen si Putri itu supaya jadi perempuan yang bener-bener gitu, jangan main bola. Nah, aku tuh kagak suka. Dia nggak inget. Emang apa sih? Waktu lu lagi ngidam dia, hah? Lu kan sukanya nonton bola. Oh, tuh, tidak, tidak. Ronaldo! Fantastic Manchester United goal. Emang lu Brilliant jagoan teamwork. gue. And it's been finished by Cristiano Ronaldo. Astagfirullahaladzim, Naro. Ini udah malam. Lu masih aja nonton bola udah kayak laki-laki lu. Lu tuh lagi bunting. Ayo istirahat. Ya kali aja bang, anak Naro laki, lagi Naro juga suka nonton bola. Iya kalau anak lo laki-laki, kalau anaknya perempuan gimana? Baru nyadar kan sekarang, ini karena lu juga. Abang, kalau diajak ngomong selalu ada aja jawabannya. Naro. Ya, dia yang ngidam bola, anak yang disalahin. Apa, Put? Iya, Babe paham. Dengerin ya. Emak lu itu, walaupun dia marahnya kayak Angry Bird, tapi hatinya baik. Dia sayang sama lu. Tapi Putri kan hobinya main bola, Be.